Tini 10 May 2026 sal khe Robibar sal. Bo salkan salo Tripura rajyoni ekta recognition organization totha Bru Songromamtho ebong bini sakha songothon jemon Bru Chudriptho, Bru Juaimtho, Bru Broiptho, Bru Kormocharitho ebong Bru Okchai Boidoptho. Chwng solmilito babe joto palkhe tini bo Ama Songromani Mondir, Santibazar sub division, bo ondoro tini chwng oro ekta mohot uddesho twiye totha oitihasik chini taklai je 25tomo state level Songroma Puja, aboni bagwi tini chwng ro churanto siddhanto lalaiha. Ro prothom no ullekh khe chwngo taklai chini Silver Jubilee wnai, Ruphai bosini chini puja wnai. Ang bo taklai tre befitting manner, tre onarombo bhabe, tre naithok nuthok khe, tre borok bang khe, chwng taklai ro chwng chini taklai 25tomo puja no khe man bo chwng ekta mohot ebong churanto siddhanto laha. Bo tini kok salai tini panda o chini tongo, chini somaj ni somaj ugra totha sorkari bhabe je order khe je omo, recognize khe je omo, ebong introduce khe je omo chini Kaskau, ebong logio chini bibinno haphai ni, haphai chudri rok tongpaio, para chudri rok tongpaio, ebong sakha songothon ni chini joto kormokorta rok tongpaio. Ang borokno Songromamthoni sadharon sompadok hisabe jotono phai kaham, kha kaham, khakchangma phaio. Loge loge chini Hasteni Khorang channel ni je khobor thungnai, je media person, bono bo chini pokho theke bono bari kha kaham, phai kaham, khakchangma phaio. Tini ro chwng mukho uddesho sara Tripura bepi chwng bo chini je press meet, abono exhibit khe ni wngtho, abono prokash khe ni wngtho, expose khe ni wngtho wngye chwng chini media person no kaboknai. Chwng tini ekta mohot siddhanto laha, taklai chwng sorkari bhabe chwng ro chini taklai je 25tomo je chini Silver Jubilee ni je puja o sorkari sathe chwng taklai mane unification bhabe chwng pal kheye sorkar no pho chwng ro taklai sahajyo sainai ebong departmentally exhibition stall khe man bagwi chwng sorkar bai kwrwnglainai, sorkar no kabaunai, prosason no chwng ekta requisition submit khenai, abo dikhe chwng siddhanto laha. Pasapasi chwng ekta churanto ya, nini chwng ekta prathomik ekta siddhanto laha, chwng taklai jodi se sombhob wngkhe, chini bo, chini Ruphai je puja totha chini je Silver Jubilee ni upolokhe ekta lucky gift coupon abo khe man bo chwng ekta siddhanto chwng lalaiha prathomik bhabe ebong sombhob wngkha khe chwng abono obossoi taklai karjokor khenai, bastobayon khenai. Ang bo ye chwng taklai ni je 25tomo chini bo je state level puja je Silver Jubilee o je taklai chwng Tripura rajyoni governor ebong respected Chief Minister tre bibhinno minister rok theke suru kheye ADC ni administrator rokno pho chwng obossoi nimontron khenai. Chini goto bosoro chwng proudly samaio, chwng khub khaktorma khe samaio, khakchangma tongphio. Goto bosoro chini ro, chini 24tomo state level Songroma puja o chini state ni Chief Minister Boromnang Doctor Professor Manik Saha bung ro chini thini phaiye bung chuno chini puja ni bagwi, state level puja ni bagwi chuti declaration khenai himno abo chuno restricted holiday hisabe bung declaration kheha, cabinet o pass kheha, gazette notification wngha, ebong Gregorian o chini calendar o abo exhibit kheha, abo expose kheha, aboni bagwi chwng bo je nini chwngno je bo punno suti riyamani, je simaboddhota suti rimo, je restricted suti rimo, abono chwng chini mono puto wngya bo ye chwng songe songe Tripura sorkarno appeal kheya je chwngno punno suti totha full holiday, punno holiday chwngno declaration khenani bagwi, ang bo ye chwng taklai bo chini 25tomo bo state level puja o Chief Minister even chini Honorable respected Governor no phano chwng nimontron khaiye twibiye chini no sara Tripura chini Riyang ditiyo brihottom jonogosti aboni bagwi chwng je bo matang chini purno suti ghosona riyanma bagwi chwng Chief Minister no chei tini bo chini message madhyome chini bo state level ni puja committee ni chwng siddhanto no chwng chini media person ni madhyome sara Tripura no sai rin chongo ebong Honorable CM, respected CM ni nojoro bini at a glance o bo bini thino no sokni wngthong hiye chwng kabo. Pasapasi chwng taklai befitting manner o chwng bono kaham khe khaima bagwi chwng sara Tripura ni chini jara songloma bhoktobrindo ebong bibhinno haphai chudri rok, para chudri rok theke suru kheye jotono appeal kheyo, jotono kabao sema islai double chwng chada collection khe nangnai, sema islai double borok chwng ro gathering khe nangnai, chwng ro somabet wnglaiye chini ama songromano chwng ta kaham khe puja khelainai ebong chini purno suti ghosona moye chwng ro ekta sorkar ni thino juralu babe chwng abedon khenai, chwng dabi place khenai, asa kheyo chwng taklai chini Bru ni bwrwi rok, jara chini bwrwi mthok jara tongnai rok, borokno sara Tripura ni bwrwi rokno chwng Bru ni bwrwi rokno appeal kheyo je goto bosor nokni sohojogita bai chwng ontoto simaboddhota suti totha restricted suti maiha, taklai sema islai no double ro chini ama songromani mondiro phaiye, ro puja o phaiye, puja no kaham khe mile riye, chini Chief Minister, chini sorkar ni thino chwng bo chini purno suti manna bagwi dabi khe thino no chwng bai khe treksa chini bwrwi rok chwngno sahajyo sohayota khe phai wngthong hiye chwng kabao ebong bibhinno chudri rok, bibhinno paran chudri theke suru kheye bibhinno haphai chudri rokno taklai collection bagwi chwng purno mane uddog laiye purno babe salthaiye chwng ta chada ma khangnai. Itimodhye chwng Agartala o 20,000 ticket eko chini rosid chwng press khe riha ebong kisudin moddhe chwng abo joto je anushtanik babe sara Tripura o chini abo chwng rosid bawnai. Ang bo noni joto purno sohojogita saio tre ekta khub dorkar nangthokmo samung ebong ekta chini somajni obokkhoi beparo chwng tini ekta kok saranma, ekta siddhanto ma laha, ekta aboni ekta subject, ekta agenda twibiye chwng ro purno siddhanto laha. Bo jeta chini ekta somajni obokkhoi, somajni bagwi mosto chayama, ekta chini sara Tripura o chwng nukha je migrant labour, jeta chwng je Ingraji bai jeta himo migrant labour hiye, mane phatharo thangye samung tanma, abo dekhe chini Bru bwrwi rok thio, Bru tla rok thio, chwng nukha onek onek poribar ekebare pura dongso wng tha, onek poribar aro samungni hiye mung kheye nini bibhinno chini bo Tripura state ni baire, bishesh kore tre onekta state o borok thango, aboro samungni maini ei khemi income kheni thango, bini pholoto borok tma wngo je borokni poribar dongso wng thango, bihik khe bo bwsai no bera thango, bwsai khe bo bihik no bera thango, abo din mano chwng chini somajni, jehetu somajni chini eko somaj odhipoti hin tongo ba, bini nojoro chwng klaiha, chwng joto chini mthon theke chwng abono ninda kheyo, chwng abono mosto mosto grina kheyo, ebong abo din ma borok rok ebong abo din ma je tendency je phatharo thangwi samung tanma, bwrwi pho wngtho, tla pho wngtho, je chini somajni obokhoi khe tongnai, chini Riyang somajno bodnam khe tongnai, Riyang somajni no kelenkari khe tongnai, abo din ma poribar, abo din ma borok rokno chwng obossoi ninda kheyo, ebong sara Tripura ni jara chini Bru ni chudri hin tongnai rok, jara bibhinno chini somajni songstha hin tongnai rok, bibhinno somaj songstha tang tongnai rok tongo, borokno pho chwng appeal kheyo, bo din ma ekta mane somajni obokhoino protirod khelai nangnai, bono kasolai nangnai, bo kason thangthio jodi se nini samajik babe sombhob wngya khe nischoi chwng prosasonno phano chwng prosasonno nojoro ma tlangnai, ebong prosason nojoro tlanma boye jehetu chini Kaskau ekjon sorkarni recognition Kaskau tongo, chwng bini madhyome Rajyopalno memorandum rinai, Chief Minister no memorandum rinai, ebong DG, police ni DG no phano chwng bodikhe memorandum rinai, bono obossoi obossoi protirod khe nangnai. Pasapasi chini Bru bwrwi rokno bibhinno rokom oppress, atrocities, bibhinno rokom chwng nugo osamajik, oboido karjokolap rok khaimani bagwi, aboni bagwi chwng jekhane sekhane bodi songothito wngkhe, bodin ma gotona wngkhe, bodin ma jodi se osamajik, oboido samung jodi se execute wng tongkhe, abono loge loge protibad khe nanai, ebong loge loge chini somaj o, chini somaj ni odhipoti nojoro, ebong abono jate, mane bini nojoro twibi nanai, samajik babe, chwng somaj babe jate abono protibad khe nai ma bagwi chwng prochesta chalok nanai. Bo khetre o chini jara nini branch organization tongnai rok, bishesh kore chini bibhinno organization tongnai rok, borokno chwng kabao je borok bo sochesto ma wngnai. Tei ekta khub mortified, very, very mortified bepar, mormantik, je chwng chini Bru Songrongma Mthon pokho theke rajyo sorkar no chwng joralu dabi place khemo tongo je PM Jonomon je sudhu matro Riangder jonno, Riang bagwi je scheme phaimo, abo scheme o bibhinno somoyo bibhinno bhabe bibhinno scheme development wngmani khetre o chwng onek poribar, onek dusto, mane poorest of the poor family rok borok left out wngha, aborokno tei waha coverage khenma bagwi chwng demand khemo tongo, ebong abo onusare chwng khnaha je abo mane resurvey wngma bagwi, Riang dominated habitation o abo resurvey wngma bagwi order wngha, ebong abo tender naki kuno ek mane ekta songstha maiha, ebong abo songstha jeta Riang bai kuno somporko kwrwi, Riang ni somporke kuno knowledge kwrwi, Riang ni habitation somporke kuno dharona kwrwi, abo de ma mai bagwi ang chini songstha, chini chwng abono review kheha, abono chwng salaiha, aboni bagwi abono jate Riang samajik songstha ni yago jeta abo twi sadi ani wngthok, abo jeta jodi tender jodi se drop wng tongkha khe, tender accept wng tongkha khe, abono cancel khenma bagwi bebosta lani wngthok, abo hiye chini Tripura sorkar ni sroddheyo manoniyo mukhyamantri ni chwng appeal khaio, ebong ang bektigoto bhabe khnaio Agartala thangye minister bai jogajog khenai, ebong bo somporke chwng nischoi jodi se bodi wng tongkha khe chwng bono ekta objection place khenai, ebong chwng government no mane imploring appeal khenai, bono to rethink khe ni wngthok, reconsider khe ni wngthok, ebong chini Bru ni jara, Bru ni jata habitation sinai, Bru ni dominated area sinai, Bru ni interior habitation no jara sinai, abodin ma songstha rokno bo census khenma bagwi daityo ri wngthok hinwi kabao. Ang bagwi ang ta tei waha joto sara Tripura ni gyani guni bidyajon, sikkito somaj, uccho sikkito rok, bishesh kore chini Bru ni jara bibhinno songstha tongnai rok, uccho sikkito songstha tongnai rok, gyani tongnai rok, guni tongnai rok, borokno ang kabang chongo, bono joto sa review khe ni wngthok, bono sa chinta dhara khe ni wngthok, chini Bru ni census no, chini Bru ni songstha bai khe khe riya mani, onnanno songstha rok bai jodi se khe riya khe, uchih left out wng phinai, uchih mane abono humiliate wng phinai, abo properly wngya wngnai, abo bagwi bono rethink kheye review khenma bagwi joto prochesta lani wngthok, joto bono rethink khe ni wngthok, aswk kabao jaiye tei waha joto no sara Tripura ni joto gyani guni rok, bibhinno somaj ni somaj odhipoti rokno chwng kabao je taklai chwng je 25tomo jati Songrongma puja wngnai, chini Gregorian calendar onusare chwng taklai 11 September, roj Sukrobar ebong Shonibar bo dui dino chwng chini state level puja wngnai. Joto somaj odhipoti rokno well in advance chini pokho theke chwng bo chini puja o phaimai phaini wngthok hwnwi chwng well in advance invite kheye ebong jotoni antorik sohojogita mainai bodikhe protyasha asha kheye jotono tei waha tini phainai rok jotono chini kha kaham khakchangma phaiye ama Songrongmano khulumye bini ashirbad saiye taklai je chini 25tomo state level chini je silver jubilee sarthok wngthok, chini je silver jubilee puja sarthok krome chini je maithai chwng abono alai khe man bo ye Ishwar chwngno khomota rithok, Ishwar chwngno gyan rithok, Ishwar chwngno shokti rithok ye kabao ye ang chini rok press meet khemo rono pairiha, jotono hambai, jotono khulumha.